Kusamalizidwa kwa nyumba yogona atsikana ophunzira pa sukulu ya Nyamadzere Community Day Secondary m'boma la Nsanje kukupangitsa kuti azigona mu mchini komanso mkichini. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Dziko lapansi lili patsogolo kuchirimika kuti mwana wamkazi aphunzire. Ndi udindo wa boma kuti zipangizo zikupezeka msukuluzi kamba kuti ndi ufulu wa mwana aliyense kuphunzira. Komatu m'boma la Nsanje zinthu sizili bwino chifukwa mwachitsanzo ophunzira pa Nyamadzere CDSS ali pa mavuto akusowa kwa malo ogona. Boma linayamba kumanga malo ogona atsikana mchaka cha 2017 koma mpaka pano malowa sanamalizidwe. Izi zinapangitsa akuluakulu apa malowa kuti apereke kichini komanso nyumba ya mchini kuti atsikanawa azigonamo. Ndine mmodzi mwa atsikana amene makhala ku kichini ngati hostel. Moyo wake ndo achoncho chifukwa zoti timakumana ndi zovuta zambiri. Chifukwa zoti mkichini muno magetsi mulibe, ngakhale madziso mulibe. Ndiye mawerengero athu ngati ana skulu zimakhala zovuta ngati fewa atsikana. Timapita ku klasi pakati pa usiku zoti zimapereka sojo phezu pa moyo wathu. Ndi zovuta kwambiri chifukwa zokuti ngati kichini mawindo ilibe. Zoti ndikutentha kwa Nsanje kuno timavutika kwambiri ngati ana skulu pa nkhani yowerenga. Zoti werenge ndiye kuti mwina chambanda kucha basi chifukwa zoti usiku timavutika ndi kutentha chifukwa magetsi kulibe mafaniso kulibe. Afota nthambi kumagonera ku nyumba aku skulu kamba kusekera kwa malo pano bese maphunziro sala amsa kukhoza bwino yayi. Ma hostel omwe anamangidwa ndi kusiyidwa osamalizidwa alibe zipangizo ngakhale kuti adindo pa sukulupa analowetsamo anyamata ati kuti azikhala ngati alonda kuopa anthu akuba. Medu khalira ku hostel uno mbali ina kuli bwino mbali ina sikuli bwino kwenikweni chifukwa kuti one hostel wathu uno kulibeko magesi ndo chifukwa kulibeko magesi ndi mmazonso kuti mamabo masalo la mwana school kandi phone kuti agwise ntchito ku school. Ndipo chifukwa zimene zozo ku hostel kuno likakhala ndi usiku timavutika kwambiri chifukwa timakhala tilibe light yoti ngakwanise kumaona bwino bwino. Ndoti ngatanga munthu angapezeke ndi tochi makhali ndi munthu mmodzi. So access yoti mwina kuti upezeke kuti mwina wadzuka uyengeka ndi pabedi pakompo imakhala kuvutirapo. Two, in terms of zipangizo zogwisa ntchito ku hostel kuno kuti tizipanga sanitation ngati kukolopa kusesa zikumakhala zovutirapo chifukwa kuti zipangizo zathu zogwisa ntchito kupanga za sanitation ndizochepa. Komanso mabafa ndi maujini matoilet amene tinawo ambiri ndiwonongeka abwinobwino ndiochepa kwambiri. Ndi chifukwa kuti ambiri ndiwonongeka ukhondo kumavuta chifukwa kuti anthu ndiwochuluka. Chinanso nchakuti matochi amene tili nawo ngati ana skulu amene anapangisa kuti pangira skulu alipo matochi okwana 4 ndi kuti timagawana matochi awiri ndi matochi amene it's just 2 hours. Ndi kuti 2 hours imene kangotha ndi kuti light pamakhala palibe ndi kuti pamene zimakhaso zati panga affect ifeyo ana skulu ngati kuwerenga. Form 1 sindimakhala kunoko ndimachokera kwathu kumabwera ku skulu kuno. Nde timavuto kuti na limene makumana ndo limene ndipangisaso kuti ndibwere ku hostel kuno ndi distance chifukwa kuti Nsanje seweno community ndi okay. Ndi maskulu okwana 5 ndipo maskulu okwana 5 amene ndikuti ana 200 amene utasankhidwa papo. Ndi chifukwa kuti kwathu kunali kutali kwambiri napanga chiganizo chobwera kunoko. So nditabwera kunoko mavuto amene ndakumana nawo form 1 kuyambirira kwenikweni mapezeka kuti chifukwa kuti hostel iyi mwachidule anamangidwa ndi atsikana ndi potengera kuti aphunzitsi athu anachimva kuti anawa ndi athandize ndi ana athu anapanga zoti atsikana amakhala ku kitchen kuja anyamata timakhala kunoko. Ndipo zifukwa zimenezozo chifukwa kuti ana amene akubwera kunoko akuchulukirabe ndi ambiri
ndezuma chifukwa hostel iyi mbali na ndionongeka siya bwinobwino yayi ndeno zimapanga affect kwambiri ana school fee. Ine ngati mwana school chimene ngapemphe anthu atatithandiza ndi zipangizo zopangira sanitation plus mbali ya light yokuti kuma hostel kuno kulowe light kapena papezeke njira ina yake yoti maphunziro asabwerere mbuyo. Chifukwa chakuti munthu umatha kukhala ndi ukabuka ku hostel kunene umatha ndi experience yolimbika chifukwa waona nzako ena akulimbikira. So ukaona kuti nzako ena akulimbikira nde kufuna kuti upange zolimbikira koma zinthu zopangira kuti ulimbikirezo palibepo ngati yachina source of light nde kuti kulimbika kusungachitike. Then mafani pemphe kuti kwa anthu amene angatithandizewo atibwese zipangizo zoti zipangira sanitation komanso source of light kuti tipangisa kupanga ma studies athu kuno bwino. Amakonelo Kalikokha ndi wapa mpando woyang'anira mahostel atsikana. Ngati komiti imene yasankhidwa kuti ilondoloze zakusamalizika komanso kusaperekedwa kwa ma hostels m'manja mwa skulu, ndife anthu okhudzika kwambiri. Chizindikiro chokhudzika cha ife chonena kuti titangosankhidwa chaka cha 2022 kuti tilondoloze, tinayesetsa kupita mpaka nakakumana ndi amaudindo mpaka na Capitol Hill. Kwambiri tikufunitsitsa chitatsekulidwa. Zifukwa zimene tikufunira kuti zitatsekulidwa nzonena kuti Nyamadzere CDSS ndi imodzi mwa ma CDSS zini Nsanje. Pa Nsanje Southwest tili ndi kamene kuti Nyamadzere zone tili ndi CDSS imodzi yokha imene ikumalandirana kuchokera ma primary schools about 5 panopo, imene anake amakhala about 900. Nde out of 900 amene kuti abwere ukuko ndi ochepa about 100 okha. Nde chifukwa cha chimenecho amene amasankhidwa amakhala kuchokera madera ataliko amachita kuyendera. Ena ndi atsikana, ena ndi anyamata. Ndipo ona kuti pali chiopsezo makamaka kwa atsikana malingana ndi zochitika za tsiku kuti anyamata amatha kuwafuna atsikana mwina mu nthawi zawo zobwera ku skulu amatha kuwazunguza. Ndi chifukwa cha chimenecho takhalanso ndi ma dropouts ochuluka pachaka na kumbuyoko, chifukwa chonena kuti atsikana akhala kuyendera mitunda yayitali. Ndi chifukwa chonena kuti akuyenda mitunda yayitali timayembekezabe kumene kuti dropout ingathe kuchitika, chifukwa chonena kuti pakhala palibe ungwiro. Ndi timaonetsetsa kuti atsikana watakhala kuti akumagonera pafupi, chiwerengero chosiya skulu chitha kukhala chocheperapo, chifukwa chonena kuti akuyang'aniridwa, adzakhala kuti akuyang'aniridwa bwinobwino. Ndi chifukwa cha ichi skulu girls hostel tikuifunitsitsa kwambiri itatsekulidwa niperekedwa ku skulu kuti ana skulu ayigwiritse ntchito. Amavuto Zwangeti ndi wapa mpando wa Board of Governance. Project imene ya hostel inayamba pakanthawi, talongolola kwambiri ndi anthu osiyanasiyana. Tafika ndithu malo osiyanasiyana, kale ku Capitol Hill tafikako ndithu pa nkhani ya project yokhayokhayi, koma zaonesa una kuti monse mene tayenda palibe chimene taphulapo kwenikweni. Kufika na pamene tafika pano paja pogonja kunena kuti mwinano adziwanda mbuye kuti patsogolo kwazatipatsa zotani, chifukwa talongola kwa nthawi yayitali, ndi alendo osiyanasiyana bodzaona pa project ya pano ayendera ndithu atenga zithunzi. Ena unafikiseza kuti tsimikizira unena kuti sipatha miyezi 3-4 tikha titakonza zonsezo kuti hostel imene yamba kugwira ntchito, komano taona zonsezo sizinaphulika anthu fika na tsiku lero. Komano chikope yathu nina kuti mwina bono ikhoza kuti mvera kumwansanga kuti thandizapo somwansanga kuti mwina mwake mwana amene tikufuna kuntumikiraya akwanise masomphenya wake. Ndi chinthu chopwete komanso sapasaso chilimbikiso kwa mwana mkazi, chifukwa mwanga tonse tidziwa kuti timatero tikaphunzitsa mwana wamkazi tinga taphunzitsa dziko lonse. Komano pano panchokhumulitsa nchona kuti mwana mkazi amene tikumune nayo sagona malo abwino kwenikweni padakali pano. Malo osayenera kugona munthu, malo osayenera kugona mwana, ndipo pachifukwa nyewe mwana sangathe kulimbikira kuti akwanise masomphenya wake. Ndi chinthu chopweteka kuti mwana akagona malo osakhala bwino ngati mmene muone zithunzi mkatimu, malo osiyanasiyana mwatula zithunzi maona nokha, malo osali bwino kuti mwana wamkazi angagone. Sipo khapo komanso timayang'ana kuti mwana wamkazi akagona akwanise cholinga chake kuti athe kuwerenga bwinobwino. Mukaona ngati muonesese mkatimu zili ma buildings ambiri magetsi alibe, chotero kuti mwanayo ngati awerenga tito chimene anapatsidwa
kumudzi ndi makolo ake kapena amene apatsidwa ndi sukulu muchita kubwerekedwa kuti akwanitse kuwerenga. Ndeti ngati choncho kuti tilibe hostel, ana osagona hostel, mkichini si malo mogona mwana, chifukwa kunena zona tikati yang'anenso kitchen imene ilili malo amene agona onso amene alili malo osambira palibe, akusambira malo osayenera kusambira, chomwe chikupangisanso kuti malo ozungulira pa sukulu pano pakhale zinthu zina zikuoneka kuti zikupeka chiopsezo kwa moyo wa mwana pamene akugona komanso pamene akuphunzira. Okay, chitsanzo IMP pamudzi pano apondapo mbuyo monsemu nina IMP apadakali pano komanso amene anali pambuyo. Chitsanzo china panabweranso timu yochokera komwe ku ministry imene ili under construction, komanso pabweraponso anthu amene achoka ku ofesi ya demu, komanso pabweraponso a DC ndi timu ya kwa DC, komanso pambali ponsepo pabwera alendo ena mwa yoti minatangwirwa asinapange dokumenti kuti timu matinde ana amenewo amene no by name akuchokera komwe ku ministry koma sanakwanitse kupangapo china cholozeka kufika tsiku la lero. Mwana wamkazi ndi amene ngati dziko limayika patsogolo, chotero kuti titakhala kuti taphunzitsa mwana wamkazi zitipindulira kwambiri. Tidziwa tonse kuti kunsanje kuno tini miyambo imene yovuta kwambiri imene imabweretsa mbuyo kwambiri maphunziro a mwana wamkazi, chotero kuti njira imodzi yoti tingakwanitsire kumsintha chikhalidwe chimenecho kuti mwana wamkazi aoneke ngati opanda ntchito, mwana akhale wa ntchito ofunikira kumphunzitsa mwana wamkaziyo, kumpasa maphunziro abwino, kumgoneka malo abwino kuti akwanitse kukalowa mkalasi ndi kuphunzira ndi kumvetsera bwinobwino kukakhoza mayeso ake nkakhala kakwanitse chimene afuna pa moyo wake. Pamapeto pake nkathandiza kuti kwaso dziko la Malawi. Komatu sinyamazere CDSS yokha imene kukumana ndi vutoli kamba kuti nayo sukulu ya sekondari ya Nsanje sinasiyidwe. Pa sukuluyi pali uve makamaka ku mahostelo a Anyamata omwe alibe ndi zitseko zomwe komanso kugona mothinana. Akuluakulu ati izi zikhoza kubweretsa matenda. Malo kunoko kwambiri ndi mbali imene amazithandizira kuti kuzimbudzi zawo komanso malo osamba kumene kuja kufunika maintenance kapena kukonzanso kwa makono kuti madzi akama kuchapa kaya kusamba komanso zimbudzi zija zogwejemula panopa sizikutheka. Ndi zimene mwina atatibweresera zonse zofunika kuti plumbing itachitikaso kuti system yonse imene inkakhalira kumbuyo itayenda ndi ukhondo khala wabwino kwambiri pamudzi pano. Zitseko mmene mwaonera ngakhale mawindo amene mulibe tinayesesa kugulako wire mesh ndi kuyikayika kwa mukudziwa ophunzirawa amatha kupanga njira zawo kuononga. Ndeno zitseko tilinso kuwunikira kuti tipeze anthu odziwa kuti atikonzere zitsekozi kuti malowa akayika zitseko mwina umbava kapena upandu wana umene umachitikira ungathe kuchepera kufa mpandanso tilibe. Mwaona malo andi akulu mpanda tinawuyamba oti kufunanso akufuna kwabwino kuti mpandawo utatsekedwa wonse kuti ophunzira athenso kukhala ndi chitetezo china kusiyana ngakhale mete ukamba za zitsekozi ukambanso za mawindo komanso malo ano anthu akumadizera pena paliponse zomwe amaperekanso chiopsezo kwa ophunzira athuwa. Kumbali ya ukhondo kuona bwino kuti ndi nkhani yayikulu. Nkhani ili ndi yayikulu, ikufunika di management tikhale nayo pansi ife ngati a board of governors tikonzere kuti mavutowa fuka ena waifeyo patokha tikukhala kutali koma management kudzerano umodzi wawo fa kunoko kwena kukhala kuti ma health prefect kuli aprincesa amene amayang'anira ku boarding onsewa atapanga mkota umodzi malowa atha kuoneka bwino. Amayi awa omwe amakhala pafupi ndi sukuluyi ati sukuluyi inkasamalidwa kale. Kale na sukulu yabwino kumasamalika komanso matoilet kumasamalika pano pana sukulu akuzunzika kwambiri akapita ku toilet akuvala salu pita ku toilet akachoka ku toilet kufika kusamba ukununkha. Inu dzina lanu nda? Violet nda? Samuel mudzwanji Mankusu. Senior group Mthukuso yati ndiyokhudzidwa ndi mavuto omwe ana ophunzira mderali akukumana nawo. Pamene ndayima pano ndi pa Nsanje Secondary School imene sukulu ili mudera mwanga anda tiye Malemya. Podziwa kuti sukulu imakhala ili mudera mwanga nthawi zambiri zitukuko zikamachitika pano ndimayitanidwa kuti ndizitenga nawo mbali podziwa kuti chitukukochi ndi chana mudera mwanga komanso madera osiyanasiyana mamatiye onse chifukwa Nsanje Secondary School mumabwera ana osiyanasiyana chifukwa ndi boarding. Titabwera maulendo amene takhala pakatipa tabweranso ndi MP atabweranso aidemu kwabwera akuluakulu za maphunziro pamama pano ndipo ndi chifukwa cha lero lino mukuonako kuti uve ujoli pabola kuma
uvewo pa sukulu pano ndi waukulu chifukwa zimene ana matoilet amagwiritsa ntchito mabafa, ndipo masukulu makalasi amene matoilet amene akugwiritsa ntchito ndi okumba ali kutaninso kwambiri ndi sukulu ino. Ndi zinthu zimakhala zovutirabe zofunika kuti boma atiyang'ane kwambiri chifukwa matoilet ena amene mukaona kumbuyo kwanga anali oflasha koma panopo zonse zinatha kalekale ndipo zaka zacheso zambuyo mwenimweni. Koma ndimene maphunziro alili komanso president athu ndi nkhani ya ukhondo imene atipasa kuti tizikhala ndi ukhondo. Ine ngati senior group Nthukusu chimene ndifuna ndipemphe ndikumane ndi adindo ena azachipatala kuti tsiku lina ana atichite mwina ati ayenderemo apaderadera kuti mwina kuzakhalenso ngati mmene timachitira kuti pamwezi apresident atilamula kuti pamwezi tizikhala ndi tsiku imodzi yokonza mwina tizangomemeza anthu amudzi komanso akufuna kwabwino antchito za boma onse tizakhale ndi kungokonza sukulu pa sukulu pano kuti mwina tizathe kusintha mwina ana onse azatengerenso kuti ukhondo uli kwa iwe mwini pamene tikukhala. Mabafa muja madzi akungoyenda paliponse, fungo losakhala kuti mwana agone kuti aphunzire bwino afuna akhale ndi environment yabwino kuti mwanaja athe kukhoza mofunikira. Ine ngati senior group Nthukusu mudera mwanga ndakhalapo ndikugwira mipando madeski akabedwa ndimayesesa kuti ndikhale nawo nditume anyamata anga forum kuti azizungulira ana kuti tizatetezera chifukwa anthu ena amidzi amabwera kuzaba madeski amabwera mabedi ndi zimene zikuoneka kuti ndimene tikupemphera mu mpanda wakati wamangidwa ndi kuti zakhala kuti zimene taziteteza kwambiri chifukwa sizapezeka anthu ongodusa kapena kuti chinthu angachose mu mpanda kupitisa kugulisa m'midzi. Koma nkhani yaikulu ifeyo tifuna tiyesese yathu ndi pempho yaikulu kuti mpanda utafulumiza boma tatiganizira kuti mpanda uchitike ndi kuti zambiri zakhala tikusamala. Phungu wa derali awotanya milandu ati akambirana za nkhaniyi ndi adindo ena monga makhansala komanso bwanamkubwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Human Rights Resource Center Anoyo Msisha ati adindo achite manyazi kamba kuti hostel yomwe idamangidwayi padapita ndalama zambiri ndipo pofika pano imayenera kupindulira ophunzira. Nzofesa chisoni kwambiri kuti mwina tikuyendera zitukuko zimene boma lalowesa kaye ndalama zambiri. Zitukuko zina zafika pa stage yonena kuti mangosamaona kuti zimalizidwe koma palibe amene akukhala ndi chidwi ndi zitukuko zimenezi. Kodi akamakhala iwo akuona kuti cholinga cha zitukuko zimenezi chinali chiyani? Kodi Malawi tafikira ndithu kuti akwaniritsidwa ndi zimene tikufuna kupanga? Taona secondary school ya sikana imene ana akuphunzira akugona ku kitchen, ana okha kungozipangira pamene pali akuluakulu amene zolinga zawo ndi zofunisisa kuti maphunziro atsikana apite patsogolo, koma palibe ngakhale mmodzi amene ali ndi chidwi. Panayikidwa michini anabaiba palibe wina aliyense amene ali ndi chidwi kuti ndalama za boma zapita pamene pajapo. So programu tikufuna tiyesese kwambiri kuti mwina tafikira akuluakuluwa ayambe kuona kuti kodi cholinga chawo akamapanga maprojects ngati amene chimakhala chani, ongotusira ndalama kapena ali ndi chidwi choti Malawi apindule. Akamakhala mapulani awo achitukuko tikamanganizana ndi 2063 ndi otani? Faka 2063 sitizangodzuka tsiku lina nkungoona chilichonse chasintha, ndi ifeyo amene tikuyenera kusunga. So ngati sitikuyamba lerolo kodi tizayamba liti? Tikufuna boma libwere poyera liyang'ane zinthu zimenezi, momwe oyamba za nyuwani abwere akonze zimenezi, anthu ayambe kugwirapo ntchito, ana apindule. Timayang'ana za mbali imodzi yotukula anthu, pa Chingereza amati human development, ndi nsalamira yamphamvu kwambiri yoti kuyiyang'anisisa mwina Malawi ambiri angazathandize kutukula dziko lino ngati mmene achitira mayiko ena. Koma ngati izi zikukhala chonchi ndoti tsogolo tilibe. Kwambiri ndikuthandiza anthu kutenga nawo gawo pa ulamuliro komanso ndondomeko za chitukuko. Ndiye tinakhazikisa magulu amene timatcha kuti District Social Accountability Committee komanso takhazikisanso ma Community Social Accountability Committee. Cholinga cha magulu amenewa ndikuyesa kukumana ndi adindo, kukambirana munjira zosiyanasiyana, kwaunikira mbali zimene sizikuchita bwino, cholinga yakuti iwo athandizire kuti akonze madera amenewa. NCA DCA ndi amene akutithandizira project imene ikuzera ku Malawi Human Rights Resource Center, ndipo ndi project imene kwambiri kuthandizira Malawi kuti asakhale ongoyang'anira zitukuko koma akhale otenga gawo. Koma cholinga chachikulu ndi kuyesesa kuti pasakhale kusala mtundu wina wa anthu, maka tikuyang'ana magulu amene amasalidwa monga azimayi, achinyamata komanso azathu amene ndi ulumali.
tikufuna kuti kusalidwa kumeneko kumayambira m'maofesi pamene tupanga ziganizo kuti kodi ndalama ipite kuti, ndalama ipite kuti. Ngati pamene paja sitinaganizire zopangisa kuti magulu ena azisalidwa, tingaone kuti ngati atsikana akusalidwa panopa ndi kuti kusogolo kuno vuto loti atsikana akusalira azimayi ndi osalira lizapitirizabe. Paka pomwe ndidzabwerenso ndi nkhani ina mpulogalamu ina ya Times Investigation. Dzina langa ndi Thomas Kachere.